Cuidado, cuidado. Cuidado con perder sus nuevas crocs. Cuidado con perder sus nuevas crocs. Sáquensela. Listo, yo ya estoy. ¿Le meto? Por acá han pasado, ¿no? Ya. La clave es ir hacia abajo. Ay. Cayó. Voy a ir a empujarlo, se cayó. Cuida la cosa. ¿Funciona?
¿Funciona? Lo tengo todo grabado. El trayecto que agarramos está mal, pues. ¿Y cómo yo pude? Está mal el trayecto. ¿Y cómo yo pude? El problema es que estaba todo bien gregoso. ¿Sabes? Salió la cadena ahí en la mierda. Y después acá, Ya, por donde supuestamente era, y el lingo de roca. ya. Ahí me caí. Mi criterio de qué hicieron mal, a lo que yo vi, vamos a revisar el bar. Tenemos el bar. Julio, salgamos de aquí. Vos tenés que ir hacia abajo de la corriente, no en contra. Ya, dale, dale. No quiero agarrar. Yo voy a empujar. ¿Ya está adentro? Ya, dale. Cualquier cosa yo empujo, pero anda hacia abajo. No quiere agarrar. ¿Cómo que no quiere agarrar? Está enganchada. Allá ya se salió. Necesitamos una. Dejar. Mierda, y no tengo, hermano. Alguien debe tener. Allá en ese auto, tal vez. O acá, mira. Ahí arriba parece que hay un lugar o algo. Bebidas, comida. Puta, cómo no trajimos nada, oye. Y descalzo los putas. Uy, uy, uy. Cagadita. Y ya va a entrar agua al tanque. Ya vamos, a ver, vamos. ¿Empujando? Claro. Dale. Bueno. Ah. No, no, sigue afuera, viejo. Y no va a moverse también parece. No. A ver, ¿qué tal si yo pongámoslo en la parte seca un rato? Ah, un ancho. Llave. Me la dejé la mía ya. Ay, hermoso. Abre. Agarra la moto. Ya, la agarro yo, la agarro yo. Agarra. Puta, la dejé mi moto encendida y con la llave. ¿Qué? Álvaro. Ay, Dios mío. Y cuidado, perdás esos tornillos también. Es uno, me parece. Solo digo que cuidado con los perdas, no te estoy puteando, no me grites mierda. Yo todo lo que estoy diciendo que parece que es uno, mierda. ¿Sabes qué? ¿Sabes qué? Ándate a la mierda. Qué cagada hoy. Puta, qué rico, Ya, con cuidado. Sácalo. ¿Abajo no hay otro tornillo? Ya la- ¿No hay? No, oye. Qué raro. Que no se caiga el tornillo. ¡Ay! ¡Ay! Ya. Tiene que haber otro, pues. Ahí abajo. Uy, carajo. Agarra mi mochila. Ay, mi plata, mi celular está acá. Ya, dale. Pasa. Está bueno. ¿Por qué haces toda la mierda? Donde me estaba indicando, tenés que irte más para allá. Y justamente donde ponen piedras grandes, ahí me metí, digamos. Y a las piedras grandes, ¿No viste cómo lo hice? lo vi. Me subí hacia Bueno, arriba cuando y bajé. cuando se me apagó allá ya no vi dónde mierda estabas yendo, digamos. Ya, ya. No eches la culpa, Ya, ya, amigo. es el destino. Agarra. No tiene nada. No sé. Ya. No debe tener. Ya, ya. Ahora sí. Mierda, agua en el tanque es lo único que no quiero. Funciona, funciona, tranquilo. Solo baja de una vez. Ya, Eso. ahora sí. O puedes desde ahí ya. Hurgarlo. La aventura. Con cuidado que se te caiga. Aunque si se te cae podemos conseguir el mismo perno. Está fácil de conseguir, la cosa es que ese de ahí que tenés es la clave. Ajá.
Bueno, en realidad no pasa nada. Porque tenemos esa pieza, digamos. Ajá. Dale, con cuidado. La pieza es la que no hay, ¿no? Ajá. Tranqui, tranqui. Me caí. Y lo grabé todo. Aunque no se ve de cerca, se nota que no se ve. ¿Se ve cómo caigo al piso? Yo lo vi, digamos, pero no estuve viendo si la cámara lo veía. Viste siempre hay que tener una llave. Hermano, puta, fue toda la rápida si te pones a No pensar. huevadas, no fue la rápida. No trajimos imbéciles, todo. Sí, que no se caiga. Pásame el perno. Agarra todo. Espera, pues, separémoslo. No todo. Ya. Ahora sí. ¿Qué es eso? Ya, ahora. ¿Y Álvaro? Le dejó las dos motos prendidas, ¿no dice? ¿Vino? No, que las cuide la esposa. Y Álvaro venía pasando y vos estabas ahí bregando. ¿Lo ves? Ah. La primera ahí adelante, atrás más bien sacalo para que tengas espacio. Sí. Y yo, vos sacalo, cuidado me agarré el pitch. Cuidado me agarré el pitch. Tomaste dos motos. No, nunca tenés que ir en contra del río. La moto ni el auto tienen tanta fuerza. Tenés que buscar la manera de ir a favor del río. Sí, de todas maneras fuimos por el lado equivocado, carajo. ¿Y cómo yo pasé? Porque tu moto no se le sale la cadena. Bueno, ya, eso sí tenés razón. Y a la de Álvaro tampoco. Ya, Está enganchada. pero ¿y culpa de quién es? Ojo, qué rico. ¡Qué rico! Qué rico, Vamos. Eso. Ya, ahora la de atrás, anda mirando. ¿Está? Ya pues, chupapichi. Pero me dice que lo mire o que lo toque. No. Date la mierda. Ya, no puedo moverme, yo estoy agarrando todas tus mierdas. No estoy agarrando, está chueco, aparte tu volante. Ya, pero con fuerza entonces, pues. ¿Ya entró? Ya. Ya, a ver, agarra tu mochila, algo así, y anda saliendo. Yo voy a ir con tus pies. Ahora la semana, por favor. Ya, eso, ya. ¿Ya puedes, no ves? Sí. Dale. A favor, no en contra. Ahí hacia abajo. Ajá. Arriba, pues. Claro. Mejor si no te subí y vamos empujando. O subiste si querés, la misma mierda. Voy a ir empujando ya. Dale. Despacio. Dale. Eso. Ay, muchachos. Ay, claro, se olvidan de Julio.